Naminsan man nga nagapalagid dito otoridad kagidan iti palangasan sa nga COVID-19 iti mataili iti Banggar La Union. Iti panakiban ti Bombo Radio kini Police Major Antonio Dasalia, acting Chief of Police iti Banggar Police Station. Nasa dino naminsan man nga mapapila tinasang opisyal kadag iti Banggar News akanarin ko mga sumurot kadag iti paganurutan iti palangasan sa nga COVID-19 tapno mabawasan no maliklikan iti panagirauin o panagginakar iti COVID virus. Inayon pa tinasang opisyal nga tutuloy ta kumamat iti panakitinulong dagiti umili sa jaya kadag iti kapulisan tapno mas napinpintas ken mamentinar iti kinalinas ken kapya iti lokalidad. Pasitman ti panagsarita ni Police Major Antonio Dasalia Jr. So kahit kung mga alanday iti nga oras nga bagaan ti amin nga taga Banggar, amin nga kababayan midtoy nga please lang nga po sumurot tayo iti paganurutan ngayon babae iti municipal ay ATF tayo para kanya tayo matlang tayo iti apo tatlawanan iti kumaitip positive matiti area tayo. And at the same time pakitulungan nyo iti PNP iti aming aktibidad na tatno tuloy-tuloy nga peaceful dito ini tayo, and at the same time ipakita tayo apo iti disiplina tayo tatno agtuloy iti napintas na peaceful nga panagbiag tayo dito ili nga Banggar. Pasat iti panagasarita ni Police Major Antonio Dasalia Jr., acting Chief of Police iti Banggar Police Station. Iti panakiman iti Bombo Radio La Union ken kuanon sa diyo iti Banggar ket may pasidong ita iti Modified General Community Quarantine may basra pa lang Executive Order number 17-2021. Bombo M50 supporting para sa pambansang radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 iti La Union basta radyo. Bombo